Iya, di Jawa mana Madio Sati? Iya. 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 Siano pa bang berlebih topak kanon iya itu mah bang Roy. Berbaris dulu Pak, kita ulah alasan buat berbaris dulu. Iya, geser baris tiga, baris tiga. Termasuk di Hamuna keluarga besar Opung Roy alanima pangiduan nami marhiti di tangyang nami lupat tuhata gabiyon nila niula dohot boy dohot nato nasotorop gabi torop tuari na mangihut ami lau pasakaton pangrupion nami tudong at tubo nami mang nahanggi nami bayma jogot ang nahupartusi para musik nami. Tulog dong, tulog. Ya, geser, geser, gas ke depan.
Jadi mulai betung songoni akamang raja alus nami tuhamu nasian bona suhut mulai ate godang ma dohonon nami ma songo padon ina matua tuhita paparan ni borsa sirmanggur sinalong mati baho bina itu salian horos mahami nama jalo suang songoni mahamu paparan ni huta gurgur nama ngaleon Tebay sotik na emang. nalaho borat mahami nalaho mat dapoton raja ni dongat tubuh nami bae majogot dang sobai asa hu sobahami raja ni dongat tubuh nami di tikyon Dos maroha, mono pe holon na joloy sa ate mayate. Ino atau Dos maroha, holon na joloy ma. ate nang sahabat nang sorry beda ate bolong ka dito halo Bay mas tio las padomu tua sahatan. Dari betul orang. Orang. Dinapor hatta misat puguni alaman nami mandapotok kamuna. Dina bisar do mata nyari dina rodo hos nyari nung ngapotari. Baru murma na tuat tahun. 72 tahun. 70 Dialak tu hatta uparoho kami do na tuat nami na tuat tahun. Barita na uli marhiti tangiang badala ni gereja las dorohanami si tiruodo terlumobi ma si matua namion anggiak madi hamu akarajani hula-hula hubere kami nakkaning idah hina dengan ni akan asarohai
Toropa mo raja ni hula-hula nami. Lasir roha nami. Songoni nak kami akka pergelang muna boru bere do bebere. Songonok karoro nami. Gawe Pak, gawe. Ayat tu si hamu si tili-tili na si tolo-tolo nakpin ni si dukung ay bakit hamu. Baik kamu akan nahupar. Pasato nakka. Sila sinoroha nami hami. Iboto nami nang lain nami di seluhukna akaraja namang boru doh tamu akala nami di kokko di jojo nami mernyang ilaka dohamu pitor do merlujung do lakamuna nalaho mata potok kami ima di nalaho pabor hatotama satokin nai dainang nami nataha holongi tu inganan pada persatokinani soon padot ni nama tua bagot doang go namal harto dulu gua nggak berlebihan. Horos mahami raja ni hula-hula menamat calo. Suang songoni mahamuna raja. Kinahumin na tio binatu panuhatan. Beda masih tio las padu matuha sahatan. Hora.
Luna. Demo tungi sampai para masuk nami sonari. Hubuak kami do eme namar luddu dohot boras pir. Sayang dia matutu di hamuna yana kon nami. Boro nami saluhuna marluddu ma di hamuna pangkabean parhorasan. Matututulah. Marluddu ma nang di hamuna kapistaran tupakon niamat tadebata. Sahat kami yang muna itulah. Jalahuan hami do totong muse boras pir. Pirimba pokki bahul bahul papasalongan. Ditinyakan ni nion na baru namion. Pirimba todimuna saluhuna jomu jomu manang pasamotan. Songoni Matututulah. mazolo sahat nihata sian kami tulang muna marga jaturi. Jangan apa sih? Akan nama kunci maborhat mendapat. Oh itu.
Asabe kamu mah godang nahobar tuh sih. Musik nami anak mga pehonulos mahami tu amang boru nami bebere nami bain hamu majon aho bartusi marulo polop totiki lihat to kamu sehari lihat to sehari alani dohonon nami ma songo padot inama tua bagot doang ko namar harto dulu doang ko namar rubian horas mahami pergel dengan muna nama calo suang ni mahamu rombongan itulang nami napas haton mau liate boha ada di hida nama lo nami iyo nalahoro nama hami nalaho manoba tulang nami marga siat turido siburian suang songoni nang hula nami marga uta soit baik damang makotang sopai asa roha milah manoba naside
binahoy namuel tiyo binatu pasuhata bay damang masih tiyo las pado mumatu hasahat ada dua tur hola Gana baban Tulaku, berhana, bersiap di hutan, jumping off. Tasopa tulak tay, tato masih ya, tasopa tulak tay. Tabuan masuk, tabuan, mundur kita, mundur. Tabulan kanan ojo kita, tabulan kanan muda, kanan muda. Giat marhite ulos sitoro rabbu na naik pasahaton nami tuak kabere nami ibebere nami dison asasi rohani Tuhan ditumpak jala di pasu-pasui gabiak kalas ni rohani nasida baik damang ma nahobar tusi asal hupasahat nami Yang peon itu buat yang peon itu yang peon baru itu sianor pak sianor iya terus iya nauli na rin gadyak kapamuron namin amang namalo nami las tabay ma
siriburi asaguk pasu-pasu tu bere nami on bay magodanga. Dia terus serraut. Kebebasan dia pulang ke tempat biasa. Dia kamang buru nami ondo kami hulana baima edena sada tululi mana teh oh ngamalo pragosi ba mama halo edena golas di roha doa menurutkan asa pirma tutupoki bahul-bahul pasalongan pirma to dinami majalo na pinasahat muna luzu-luzuma dihami nang pangamon matutu dinala hobor katami pasahaton hum compani hum nami turajai hula-hula nami raja nababan baima godang sobba-sobbay pasahut husiuk kami
maraja nami. Di taong wal tio di batu panuhatan. Bay magodang si tio-tio las padomu tu kasatan.